El náhuatl fue el idioma desarrollado por el Imperio Azteca y los habitantes precolombinos del territorio mexicano. Su uso fue disminuyendo poco a poco tras la llegada de los españoles, puesto que estos impusieron el español. Posteriormente fue recuperado y actualmente en la región mexicana se incentiva su aprendizaje. Existen tribus originarias que tienen el náhuatl como idioma oficial y es la lengua originaria con más hablantes en México. El idioma náhuatl está constituido por 18 letras. Hay presencia de las 5 vocales A, E, I, O, U. La U es mayormente reconocida como una semiconsonante, pues siempre se usa junto a otras vocales, UE, UI, UO. Adicionalmente, cuenta con 13 consonantes que son CH, K, J, L, M, N, P, S, T, TL, TS, X, Y. A continuación te mostraremos algunas palabras del idioma. La tradición del náhuatl no desapareció por completo del español. Quedan vestigios de este, palabras derivadas y préstamos lingüísticos. A continuación te mostraremos una lista de más de 100 palabras en náhuatl. Si quieres aprender más de este y otros temas, puedes visitar el enlace de la descripción en livedirt.com. Ten en cuenta que no soy nativo náhuatl, así que pronunciaré lo mejor que pueda las palabras. At significa agua. Amatlacuiloli se refiere a cualquier escritura en papel. Amok, término utilizado para decir libro. También se puede decir amoxtli. Atzincla, usada para decir debajo del agua. Chachapali, expresión utilizada para nombrar una olla de barro. Chantli, vocablo usado para decir hogar. Chicahuacatlaxotla, se refiere al acto de amar apasionadamente. Choquisotlahua, una palabra que utilizaban para referirse específicamente a la sensación de cansancio por haber llorado mucho. Comali es un instrumento de cocina usado tradicionalmente en la cocina para cocer o freír alimentos. Copali significa resina y se usaba para identificar una producida a partir de la savia de árboles tropicales. Cualancaíta se utiliza cuando se habla con odio de alguien que no está presente. Ejecat se le dice así al viento. Itolani es el deseo intenso de querer ser alabado. Cua, palabra que significa comer. Cuali representa el adjetivo bueno. Cuetcuexit se utiliza para indicar que un niño es pequeño. Mahuizototoca, el deseo de tener riquezas. Mamati se usa para describir la sensación de vergüenza ajena. Moaltía, término usado para decir bañarse. Mostla, indicador de tiempo que significa mañana. Moyolchichiliani es la acción de sentirse motivado por segunda vez hacia la misma tarea. Moyoleuki se usa para describir la sensación de estar enamorado. Paqui, para decir que estás feliz. Temaxtili, usado para indicar que es un alumno o aprendiz. Tepet, palabra para referirse a una montaña o cerro. Tlali, se refiere a la tierra, el suelo que pisan. Tlamahuizoltic, utilizado para indicar que algo es maravilloso.
Tlazocamati, término usado para dar las gracias. Tlazochimaco, se refiere a una ofrenda floral. Xochitl, significa flor. Yehuantin, pronombre ellos, ellas. Yekyexik, es un adjetivo que indica belleza, hermosura. Animales en náhuatl. Ayot, calificativo que se le da a una tortuga. Chichi, manera de decir perro. Cuamocmoctli, se llama así a los búhos. Cuexpalín, nombre que se le da a una lagartija. Nexayoli, usado para decir abeja. Papalot, expresión usada para identificar una mariposa. Pizzo, término para indicar que es un cerdo. Techichi, expresión para referirse a un camarón de agua dulce. Tocat, forma de llamar a una araña. Totot, así le dicen a los pájaros. Sotso, manera de decir murciélagos. Huitzitzili, usado para referirse a un colibrí. Xoloescuintle, es la palabra para decir perro. Colores en náhuatl. Chichiltic, para decir color rojo. Camoctic, color morado o también lila. Costic, término para la tonalidad amarillo. Nestic, palabra para el tono gris. Sosoctic, se llama así al color verde. Números en náhuatl. Chicuey, se dice del dígito 8. Macuili, es el número 5. Matlactli, término para el 10. C, manera de llamar al 1. Sempowiali, número 20. Ompuwiali, nombre dado al 40. Partes del cuerpo en náhuatl. Acoli, usada para referirse al hombro. Icti, palabra usada para decir abdomen. Ixit, vocablo para nombrar al pie. Itzzoyo, se refiere a las pestañas. Cuait, frase utilizada para decir cabeza. Cuitlapantli, término para nombrar a la espalda. Metztli, se refiere a pierna. Camactli, vocablo para boca. Quechcuayo, usada para decir cuello. Yolot, se refiere al corazón en sentido literal y anatómico, no abstracto. Objetos en náhuatl. Ajauli, manera de decir juguete. Chilcatzit, es una vasija utilizada para moler chile. Istexcalt, para decir lentes. Coconet, vocablo para muñeco. Lemete, señala la forma de decir botella. Macomoli, así se llama a la cuchara. Payog, palabra para pañuelo. Pipiloli, se refiere a los aretes. Tepalcat, frase usada para decir vidrio. Tlaceselili, para referirse al refrigerador. Tlayegyecotlatottonili, forma de llamar al termómetro. Xicali, significa vaso hecho de calabaza. Lugares en náhuatl. Atenoc,
vocablo para decir a la orilla de un río. Cali, nombre que se le da a una casa. Catlapactiloyat, para indicar un hospital. Cuautla, para llamar al bosque. Pagnamaquiloyac, término usado para decir farmacia. Tecamachali, se refiere a una cueva. Hueyaltepec, para decir ciudad. Frutas en náhuatl. Limo, vocablo para llamar al limón. Matzactli, nombre que se le da a la piña. Meloc, término para el melón. Tolas, se le dice al durazno. Comidas en náhuatl. Chayotli, para referirse al chayote. Chiquinte, se dice así a los hongos comestibles. Hualchinacat, significa carne roja y se usa para identificar un pez de arrecife encontrado en las costas de los océanos Atlántico o Pacífico. Ecualoctli, para decir frijol picado. Elot, se usa para hacer referencia al elote, maíz. Etamalic, usado para llamar a un tamal hecho con frijol. Cuasilot, forma de decir plátano. Memel, se dice así a una tortilla con forma oval. Nacat, término usado para referirse a la carne. Olot, es el corazón del elote, luego de haber sido desgranado. Pantsi, palabra empleada para llamar al pan. Sinmolcat, frase para mazorca de maíz que sea bastante pequeña. Texistli, otra manera de decir huevo. Socot, era un postre hecho con leche fermentada y sabor ácido. Palabras para dirigirse a las personas. Ichpocat, manera para decir señorita. Yamatsik, para referirse a una persona de la tercera edad. Mexicat, persona mexicana. Nimit Yol Mactok, es una expresión que significa te extraño. Nimo Yol Pachotok, significa literalmente tengo el corazón aplastado y se usa cuando se está deprimido. Pitsi, palabra para llamar a un hermano menor. Tata, frase que hace referencia al padre. Tate, una forma de decir señor, sobre todo a la hora de saludar. Tes, manera de decir cuñado, usado para el sexo masculino. Yegna, utilizado por mujeres para dirigirse a su suegra. Otras palabras. Achichincle. En la época de la colonia se usaba para referirse a la persona encargada de sacar el agua emanada de los manantiales de las minas. Significa literalmente el que chupa agua. Acasit se usa para decir recipiente de agua. Acahuetzcato es una palabra para describir a una mujer que ríe fuerte. Atcahuastli, para referirse a una escalera. Atki, utilizado para indicar que alguien va a nadar. Atquetzoli, para decir estornudar. Ahuillac, se usa para decir que algo está sabroso. Chac-chac, se refiere al acto de escupir. Chalani, cuando alguien cae de manera escandalosa. Chayantic, término usado para decir que algo es fino o delgado. Chictili,
es el nombre de una resina pegajosa. Se extrae del árbol de chicle y es con la que se elabora la goma de mascar. Choca. Se le dice al acto de llorar. Ichkayoyomit. Forma de llamar a la ropa de algodón. Calzón panic, que indica sobre el techo. Kekele, para referirse a una persona con muchas cosquillas. Coahuit, para decir todo aquello que deriva de un árbol, leña, tronco, madera. Lalacatic, se usa para indicar cuando una persona es alta. Lochontok, para decir que algo que está dañado o podrido. Maltic, usado para decir bañarse. Mapokpokka, se refiere a la servilleta usada para secar las manos. Metzli, para decir luna. Nikan Nikan, es una expresión que se usaba durante el juego de canicas. Significa literalmente aquí estoy. Titlaxiwi, manera de referirse a alguien flojo. Tomin, frase usada para decir dinero. Tonaltin, es una forma de saludar en la mañana. Tonatiu, manera de decir sol. Totolcac, término usado para decir roncar. Tlamistentoc, palabra que indica que está nublado. Tlaseseya, frase usada para decir que hace frío. Tlaxoxonalistli, utilizada para decir música. Uli, se le denomina así a la resina que se extrae del árbol que los aztecas llamaban ulcuahuil. De este material deriva el lule.